Maniitsumi unnuk kulturissiorfik aamma Kulturnetimi taaneqartartoq ingerlanneqarmat silagissuuvoq, avannerluni silalu nillasulluni kisianni suli iluamik issilersimanani. Suliffeqarfiit unnuk kulturissiorfimmi alakkarneqarsinnaasut arlalialuupput. Ukioq mannalu allannguutit ilagivaat suliffeqarfiit ilaasa ualikkut alakkarneqarsinnaaneq atulersimammassuk. Taakkununngalu ilaavoq Maniitsumi peqqissaavik. Maani ukua pisinnaasaannik misissuititsivugut taavalu aap naqitsineranik uuttortaatitsilluta. Klamydia imaluunniit klamydia. Venerea aamma tamaaniippoq. Taavalu meeqqerisut manna pillugu aamma saqqummiipput qanorlu ernisoqartarnerani filmiaqqamik takutitsillutik. Taava ikani aap sukkuani uuttortaasoqarpoq. Taavalu TB-mut tunngasut aamma saqqummiunneqarlutik. Tuberkulosimut tunngasinnaasut. Assigiinngitsualuppassuarnik sammisaqarpusi, tassa taamatut pinaveersaartitsinertut immaqa soorlu atorissi ulloq aamma manna. Suu. Paasitikkusunnarpoq. Saaffissaqartut aamma aap naqitsineranut tunngasut, uannut tunngasut, taavalu diabetesimik taasartagaat siornatigut sukkornermik taasartagaat. Taakkua aamma aqqusaartoqartarpa taamatut assigiinngitsunik soorlu nalullugu, soorlu aap naqitsinera qaffasippallaartoq imaluunniit arlaannik akornuteqarluni? Peqariataartarput taamatut nalullugu, qaffasittoq aap naqitsinera. Qanormi ikiorsinnaavisiuk taava? Soorlu neqeroorfigivakka, sianersinnaasut, inniminniisinnaasut, taavalu allattorlugu. Sianerfigisassara. Qaffasippallaaqimmat. Aatsaannguaq supportitsiguusi taannaana qanoq paasisarialik, sunaana misilikkaa? Maskiinara una. Sooruna. Ruujoreerakasi ikkuteriarlugu. Ukua pisinnaasaat naatsorsortarpai. Taava arnaanera, angissusaa, oqimaassusaa, pujortartarnersoq, pujortartannginnersoq, immersoriarlugu. Taava taassuma maskiinaaqqap naatsorsussavaa ukua qanoq pisinnaasaqartiginersut ukiuani naleqqiullugu. Taava kisitsisinik assigiinngitsunik nuisitsisarpoq, tassuunatigut paasisarparput. Ukua qanoq pisinnaasaqartiginersut. Maaniinnitsinni peqqutigaanni tassa maannakkut qanoq nualluutit piffissaq isonngerivaat ukiorluaqqagut. Nualluuttoqarnerluni massakkut illoqarfimmi. Malunnarneruvoq taanna juulleriartornerani soorlu qaangiukkiartupajaalersoq. Qujanaq. Ajunngilaq, qujanaq. Una. Taava. Qernerarpit? Aamma uanga. Mattutit. Mattutit. Taku, makkua. Torluartussaavunga. At vi skal have det sunde og frugterne med. Ja. Skal vi. Det hører med til forebyggelse af alle de her sygdomme, vi kan få, ja, hvis ikke vi lever sundt, i hvert fald til hverdag. Så kan man altid snyde lidt eller spise lidt andet, når det er weekend, og når det er fest. Ja. Men altså, vi vil gerne lige vise flaget her. Ja. Ja. Nikisoq ungasinngitsumik aatsaannguaq qamaniipputit peqqissaaviuk aaqqissuutaanni, suut misilippigit taqqamani? Ja, siullermik misilippara assakka qanoq bakteriaqartiginersut. Taava taanna kisianni misilippara. Joo. Taava una quumut misissuaq aamma misilippara. Quillunga. Joo. Taqqamunga ilissavara. Joo. Soormi taava tamakku misilikkusussamigit? Misilikkusuppakka paaserusukkakkit qanoq imminut paaritiginerlugu. Joo. Taamatut kulturinit itsertuarnerani, qanoq illit atorluarisarpit taamatut aaqqissuineq? Suu siullermik atorluariarlugu kisianni siorna peqataavinngilara aatsaat ukioq manna peqataaqqippunga. Joo. Ullukkummi aallartinnera massakkut immaqa atorlualaaqqaarpa? Ullukkut aallartinnera piilaarpara. Unnukkuunerusaraluarami taanna periarfissaqarnerulaartittaraluarami. Joo. Meerarnerup kingorna. Joo. Joo. Uku massakkummi qamani soorlu aaqqissuussineq qanoq nalilersinnaavigit? Ajunngeqaaq torraqaat. Aaqqissuussinerat iluarpoq. Joo. Taava aamma inuppassuit sunnerlutik immaqa aamma paasissavat. Joo. Angalaaqqissamaarpisi maanga arlaannik illoqarfimmi? Ja, tassa ammasussarsiorusaassagut. Joo. Tulleriiaarlutik ammartaqattaarpasikkamik. Joo. Maniitsumi peqqissaavimmeereeratta peqqissaaviup ilaanut, tassa illutaata iluaniittumut aamma qulaatungaanut siornatigut plejehjemmiusimasumut maanna Nooqqammersoq Kigutileriffik alakkarparput. Aana, siummisassat, ugguuna ima illutit, ima. Imatut illuanut. Aa. Taava aakanna tuugassat una. Taanna tooriarlugu taava kigutigissaassaatit. Ai, kigutigissarsuarpat. Ikikasaasianeeqqissaassavatit annersiortuarpinavat. Aamma ataaniittoq. Oi, taikkajuk. Nuannerpa? Aa, ila nuanneq. Kigutilaaqqami sulisuulluni nuannerami. Aana pissat. Imaat unuttunnguarput piiginnaruma. Suu, aperipallalaarpakkit. Ape. Ullumikkut sulisitsisusi Kigutileriffimmi? Tassa Kigutileriffimmi ullumikkut kigutigissaatitsivugut meeqqanik, nuannaarsuarpara assut. Aa. Imaat tungujortuuna peeqattaartarlugu. Aa. Assut nuannarivaat. Soqutiginarluarpasippusi aamma ullumikkut? Aa, ilaanni meerarpassuit inuppassuit aamma isaappat assut soqutigineqarpugut. Qujanartumik. Aamma Nooqqammersusi una ila? Aappi, tassa Kigutileriffitoqqaminngaanniit maanga ukioq kingulleq nuunnikuuvugut. Aa. Imaat aatsaallu inuppassuit ilaanni nalussaramikku sumiittoq Kigutileriffik. Aa. Taamaattumik neriussaagut ilikkarsimassagaa sumiittoq. Aa. Qujanaq. Suu, ualu. Aamma illit misilissaviuk? Yes. Ugguuna titartalerpara. Aamma ugguuna. Taava. Uunga ililerpara. Taava ugguuna maanna tiummissavat. Tiummillugu. Taava. Aamma una tigussavat. Taanna tassunga ileriarlugu. Taava aakanna tuugassat una. Tuussavat. Taava kigutigissarlugu. Ai, taava pikkorissuataarputit. Ai. Toqqarpajuk. Nuannerpa? Ja. Tassa. Taava nuannerpa? Ja, pajuk. Immaqa siunissami kigutigissaatit. Ila. Aana pissat. Ja, pikkorik. Unnuk kulturisiorfimmi alakkarneqarsinnaasut ilagaat eqqumiitsuliortut sanilittartullu Sannaviat Maniitsumi siornatigut telestationiusimasumi inissisimasoq. Tassaniippoq aqutsisuat aammalu saviliortartoq Aqqaluk Hansen. Aqqaluk, maani saqqummersitsigitigunarputit kulturip unnuaani. Suu. Suunuku saqqummersikkitit? Sanalu Kakka, Saviillu, Ulorlu, taavalu Aarrutuugaavinik ujami nooqqutaliakka aliikkutariinnarlugit. Aa. Soqutiginarluarpammi unnuk manna? Suu, nassuiaanarpoq. Aa. Suu. Kisianni paasinnikkusutut paasinnipput. Aa. Amerlanerusunik. Tamakkua maani suliarisarpigit imaluunniit qanoq? Angerlarsimaffinni suliarinerusarpakka. Hansi, maani aqutsisuuvutit, kikkut maani atuisuusarput? Kalaallit Nunaqavissut maani illoqarfimmi kajumissusillit atugarisarpaat. Aa. Taava maani sulerisoqarsinnaava? Sangit, tupilaat, ukuissat, eqqumiitsuliarineqarlutik, saviit, aatsitassat, ujaqqat, tamakkua uninngajuitsullu suliarineqartarput. Aa. Atorluarneqartarpisi? Ilaanersuup. Aa. Qaqugukkut ammasarpisi taava? Ullaarngaanniit ammartarpoq, taava unnukkut aqqaneq tungaanut sanasoqarsinnaasarluni. Aa. Taassuma millertarpaa. Kisiannili køkkenflyveruga. Angisuunngorlugu imaattuinnaq. Taamaalilluni ineqi avikkaanni ineqi imaalluni. Sanaluttarfimminngaanniit kammukalaaraanni Grønlandsbanken saneqqullugu nipilersuataarfiorpaluttoq tusarsaavoq. Tassani aamma arlalialunnik alakkaasut misigisassaqartinneqarput. Elli, ullumi Grønlandsbankimiunut sisoqarpoq. Tassa unnuk kulturisiorfik inussiallualaavippugut kaffillerluta, tiit, meeqqanuunerusut eqquiniaasitsilluta, nipilersortoqarluta. Timersoqatigiiffik Aqissiaq saqqummersitsilluni tuniniaajutigaluni taavalu sanaluttarnersortartoq Karolina Olsen saqqummersitsilluni aamma tuniniaajutigaluni. Aa. Nuanneq. Aa, inussinnguatsiarpusi aamma ullumikkut. Qassiit tungaanoorpisi taava? Arfineq-pingasut tungaanut. Aa. Karoline, tassa maannakkut Grønlandsbankimiippusi, putit assassukkerlutit suliariartakkatit saqqummersitsiutigalugit suunuku? Tassa assigiinngitsut puisit amiinik aaqqataanerupput ullumikkut. Takussutissanik takutitsilaaqqummaga takutitsisunga. Aa. Kisianni aamma annoraaminernik mersorama massakkut. Aa. Kingullertigut taakku aamma takutilaarpakka. Tassa maluginiarpara assigiinngitsunik taanna aamma saqqummiillattaartartut taaliullattaartut. Suu, tassa. Kingullermi allakaatassiartartut nutaaqaalunnguatsiartut soorlu. Naluara. Kisianni uku aaqqasiakka, meeqqanut aaqqasisarneq ajoraluarama ukua misiliigutigivakka. Aa. Sukattartut. Kisianni aamma annoraaminernik mersorneq ajukkakka aatsaat saqqummersippakka. Juullermat, juullilermat. Aatsaat piumaneqalaartorujussuupput, inniminneeqqapput unnuk manna. Aa, qujanarmi. Soqutigineqartuarsuuvoq. Suu, meeqqanut. Aa. Peri, Eqassaminngaanniit maaniippusi, sulerisutigut. Tassa qujanartumik Grønlandsbankip neqeroorfiginikuugamisigut maani unnuk kulturisiornermi aamma peqataasinnaasugut, taanna iluatsillugu maani tuniniakkagut Eqassaminngaanniit massakkut ingerlarujoorput. Aamma iluatsilluarpoq pisiortoqangaatsiarpoq. Suunikuna tuniniaassut? Tassa merchandising taasarpaat Aqassiamut tunngasut, soorlu vingummit, kaageeqqat, imerfiit, tiitorfiit, assigiinngitsorpassuit tuniniarpagut. Aamma nipilersortitsinerit soorlu ussassaarutigilaarisi? Tassa ussassaarutigivagut, kangerluva taanna ikkunnikuugagut. Tassa februarip aappaani ikinngutigiit Laarsi, Juuna, taavalu Gerda originalit maanga tikissapput. Appikkiartorlutik. Taava aamma maajip 31-ani Qallunaat Nunaanninngaanniit aamma Kasboxikkut aamma tusarnaartitsissaapput. Kim Larsen atugaanni pisimaartartut? Kim Larsen taavalu Gasolinikkut atugaanni. Ingerlasartut. Suu. Qujanaq. Illoqarfiup ilaani suliffeqarfiit ilaat qatserutaassavik aamma alakkarparput. Maniitsumi qatserisartut ilaata pujorsiortut ilaata atortuminik takutitsinera malinnaavigilaartigu. Tassa ikuallatut iluanikkutta ima sikkartalerpat tassa anissaagut. Pujorsiortuutit taava? Aap. Ukioq ataaseq affarlu siaku. Tassa Sisimiuni pujorsiarnikuugatta, sungiusarnikuugatsigit tamakku. Sivitsoq. Kangimut ingerlaqqikkutta katersugaasivimmi aamma nipilersuataarpaluttuarpoq. Tassani Agiarsuarmik aliikkusersuivoq Ida Nygaard siornatigut nipilersornermik ilinniarfiup aqutsisorisimasaa, maanna suli ilaatigut kajumissutsimik nipilersornermik ilinniartitsiartoq.